Griffiths. A'r gig gornel, posib bella mae'n mynd. Mi oedd Stroud yn o'n aros. Dal yno i Gymru. Nawr Jones. Giddings yn torri trwy'r bwlch. Cam i fewn i'r cwrt. Mae'r croesclad yn dod. Ond ac yn sydd at y golwr. Un cyffwrdiad bach oedd angen. Marsh. At Iaw. Symudiad da gan Iaw i dderbyn y bêl. Cael lawr ar gôl. Fewn i'r cwrt Suchrofa. Mynd amdani. Mi nath y croesiau dod. A'r ergyd hefyd. Ond Giddings methu taro'r nod. Cymru sydd wedi bod yn chwarae fwy a slick hyd yn hyn. Ond eto i herio'r golwr mewn gwirionedd. White Wing. Croesiau fewn tuag at Marsh. Gwaith da gan Grunewald i atal y cliriad ac yn mynd am gôl. Ond oedd hi'n mynd am y gornel uchel. Just yn rhy uchel gan Grunewald nath wneud yn dda i ennill y bêl ac yn cymryd y cyfle i'r gydio. Cyfle fan hyn o'r gig cryf. Griffiths yn mynd amdani. I ddwylo saff Slwcoa sydd heb wneud unrhyw gamgymeriad hyd yn hyn. Dros hanner awr wedi mynd. Gic gornel tuag at posib bella, mae syth fewn. Wel am gôl. Dim creu, ond sgorio. Mae Cadi Griffiths. A pa mor bwysig fydd y gôl yna. Dim byd llai na buddigoliaeth yn ddigon i Gymru i aros yn gyngred A. Cadi Griffiths. Gic gornel trwman Crymani mas. Mi oedd yna beniad gan Stroud ac yna ergyd. A'r ergyd yna'n cael ei gwyro allan am gic gornel. Y pwysau dechrau cynyddu nawr. Wrth i Gymru trio ymestyn i mantes nhw. Bale. Mlaen at Petiofa. O, nawr mae'n gyfle. Ac heibio'r postyn. Y Slovacia yn gyrru lan. Trwy'r canol. Heibio i llinell amddiffynol Cymru. A rhyw ffordd. Patricia Adamchikova methu am manteisio. Iancharova. A'r gic gornel. Ac arbediad pwysig fyna gan Poppy Lyons Walker. Slovacia yn sicr yn gwella wrth i'r gêm yma fynd yn ei blaen. Cyfleoedd yn mynd yn fwy a fwy prin i Gymru. Marsh yn mynd oddi wrth gôl. Dros i hysgwyddi. Nawr, Zacharova yn cael y cymorth. Os yna gam sefyll. Roberts yn rhoi'r bêl nôl at Lyons Walker. Nag yw ddim. Mae yno i Slovacia. Wel, Bodnarova. Rhyw ffordd ddim yn gallu rwydo. Ond yna, yn y diwedd, maen nhw yn unioni. A bydde hynna'n ddigon i aros yng Nghymru ar drail Cymru. Camgymeriad yn y cefn. A'r ymwelwyr yn manteisio. Zacharova a hi. Clark. I'r gornel at Marsh. Wedyn i Hawson. Codi'r bêl. Mae'r peniad yn cael ei benio nôl gan Collins. Ond methu gwyro i digon agos at gôl. Bodnarova o'r gornel yn cael cymorth. Mae Iancharova wedi mynd â lawr yn y cwrt. A'r capten. Hank Ochoa. Dath tharan o ergyd. Yn cael ei ddal gan Emily Baker yn y gôl. Bale yn cael ei fflicio heibio i Whiteway. Ond nawr, Slovacia yn dal i dorri fewn. Yn nhw'n gallu selio'r fuddugoliaeth. Baker yn llwyddo i gasglu. Bodnarova. Ble oedd yr ergyd? Oedd hi'n cael lawr ar gôl i selio fuddugoliaeth a lle Slovacia yng Nghymru A ar gyfer yr ymgyrch nesaf.
Bod na rofa a'r cyffyrddiad i gymryd y bêl. Heibio i Whiteway. Bod na rofa ar ergyd. A'r gol. Wel, maen nhw wedi bod yn bygwth i gael y gol yna. Mae Slovacia ar y blaen. Am y tro cyntaf yn y gêm. A mae rai nawr bod nhw yn selio'i lle yng Nghyngred A. A Chymru yn gorffen ar waelod y grŵp.